Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 2 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 21, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 21, Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. Haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Liꞈ henˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ paˍ shaˍ laꞈ lehˬ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ nyi mawˬ ve hk'e le bvuhꞈ tuˬ awˬ pon na nyi hkawˇ teˇ maˬ piˇ leh, liꞈ k'oˆ piˇ-a leh bvuhꞈ tcuh ve yoˬ. Na nyi hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ k'oˆ oˇ ve awˬ hk'oˆ chi awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ meuꞈ g'uiˬ jaˆ ngawˉ-a ve teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi naˍ meuꞈ g'uiˬ jaˆ ngawˉ-a ve chi ve nyi leh, naˍ meuꞈ g'uiˬ chi ve lehˬ liꞈ k'oˆ chi hk'oˆ ca cawˬ ve pa taw, liꞈ k'oˆ htaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Naˍ meuꞈ g'uiˬ chi ve chi hk'aˬ hui cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, naˍ meuꞈ g'uiˬ chi ve chi htaꞈ pa taw leh liꞈ k'oˆ chi awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e teˇ hk'a biˇ te bvuhꞈ peuˬ sheˍ ve bvuhꞈ leh shaˍ laꞈ chi oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ, nawˬ hui meh htawˇ g'euˆ hpuˉ-ehˍ ve awˬ hk'oˆ lo ngawˉ taˍ ve naˍ meuꞈ g'uiˬ jaˆ ngawˉ-a ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi leh teˇ g'aˇ le le k'oˆ chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi naˍ meuꞈ g'uiˬ maˇ jaˆ ngawˉ-a ve hpuˉ-ehˍ ba-ehˍ kehˬ ve chi maˇ maˇ chi k'ehˬ k'ehˬ cawˬ-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui chaw maˇ nyi mawˬ law. Oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh oˇ ve htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ k'o yehˇ tuˬ ve, nawˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, nawˬ hui awˬ htawˇ g'euˆ hpuˉ-ehˍ ve awˬ hk'oˆ naˍ meuꞈ g'uiˬ jaˆ ngawˉ-a laˇ ve pa taw, jaˆ ngawˉ-a ve oˇ ve ceh tiˉ nyi leh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui gu maˇ g'a ve, peˬ maˇ g'a ve, pa maˇ g'a ve, te yaꞈ taˉ ve, te hpiˆ taˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi leh te chehˇ ve k'o, nawˬ hui nyi ma sha tuˬ mehˆ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ bon kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ taˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ leh hpuˉ-ehˍ ve chi maˇ maˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai g'a tuˬ nawˬ hui dawˇ nyi htaˇ, nawˬ hui dawˇ nyi ve chaw oˇ naˍ meuꞈ g'uiˬ ngawˉ-a ve htaꞈ teh-a leh, naˍ meuꞈ g'uiˬ maˇ ngawˉ ve hpuˉ-ehˍ kehˬ ve chi maˇ maˇ hk'aw hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le tehꞈ dawˇ nyi htaˇ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ chi liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi bvuhꞈ tcuh leh chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leh ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, venˇbaˆ te jaw taˉ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ-a leh, yaꞈ nyi venˇbaˆ g'a ponˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ te-a ve, venˇbaˆ cawˬ-a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te haˉ jaw ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˉ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'o, nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Ponˬ taˉ ve, hpehꞈ taˉ ve, te taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh baˬ taˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ponˬ laˬ ve a ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ, maˇ daꞈ ve a ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Nawˬ awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a shawˉ nawˬ g'a piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le le haiˬ taˉ ve awˬ yanˇ, venˇbaˆ yaˇ ve awˬ yanˇ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ-o ve pa taw, haiˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ, shu miˇ ma kaꞈ guiˇ yaꞈ leh, shu ve awˬ hpawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ maˇ te chehˇ. Yawˇ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ-e ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yawˇ maˇ te-o leh, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ kanˉ te k'ai ve. Peˍtruˆ k'oˆ ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'a suh chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hk'e hk'oˆ tcuhˍ tcuhˍ leh hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˉ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ 33 awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Maˍnaˍsheˍ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te keu ve, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ neˇ nuˬ lawˬ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ toˉ taˍ ve, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ sheˆ a ve k'oˆ chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ teuˉ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ te tuˬ shu hpeh k'ai-a ve kaꞈ g'a k'awꞈ ponˬ leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ g'a peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ paˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh venˇbaˆ ponˬ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ taˇ k'awꞈ chehˇ loˬ. Venˇbaˆ htaꞈ teˇ taˇ k'awꞈ te chehˇ loˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ teˇ taˇ k'awꞈ te chehˇ loˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ k'o ngaˬ hui hawehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ awˬ behˬ hk'aw aˉ k'ai yehˬ k'oˍ hk'aw ceh chehˇ ve hawehˆ ngaˬ hui awˬ hawehˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peuˬ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ te jaw taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. Ngaˬ hui tu maˇ gaˬ-o ve k'o, leˇ paiˍ leh maˇ tu gaˬ-o ve k'o, meuˇ a ve maˇ cawˬ ve pa taw, k'awꞈ tu la leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kaꞈ g'a nu taˉ jaw ve, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ te taˉ jaw ve, ngaˬ hui kaꞈ paiˍ taˉ jaw ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui laꞈ sheh che sheh leh g'awˬ tu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ-oꞈ. Kanˉ maˇ te ve chaw aꞈ k'o awˬ hk'aw leh shaˍ tiꞈ piˇ. Nyi ma i puiˉ ve chaw aꞈ k'o awˬ g'aˇ piˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw aꞈ k'o ga piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ taˉ jaw ve pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Bawˇ shiˍ hteˆ ve ke la liꞈ guiˇ ve hk'aw lo, mvuhˇmiˬ tawˇ mvuhˇmiˬ k'o shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve tiˉ leuˆ yuˬ a leh te a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'oˆ ve shaˍ leh yoˇ seˍ k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ deˇ, cheuˬ ve teˇ deˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw oˇ hk'e le ve tiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Caˬ shiˍ awˬ hk'aw lo veˬ k'awˍ yawˇ kaꞈ cawˬ ve, faˆ hk'ehˇ kaꞈ cawˬ ve, awˬ peuˬ taˆ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e le ve chaw cawˬ a ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw teˇ k'o ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2, Roˉmaꞈ liꞈ 15:1, Heˍbrehˇ 12:12, 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25, 30, 40 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi cawˬ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te g'aˇ nuˇ jaw taˍ ve, awˬ g'aˇ i jaw taˍ ve, paiˍ jaw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'a htaˇ kaꞈ shaˍ piˇ ve, nawˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw g'a hpehꞈ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ hkui teˇ hkui shaˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'e taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ k'o, taˇ caꞈ tuˬ piˇ, taˇ naˆ taˇ naˆ te piˇ, g'awˬ tu piˇ, sheh toˇ piˇ, g'a ga kaˍ piˇ leh ga piˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e le hpehꞈ taˉ jaw ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui maˇ daꞈ taˍ ve haiˬ taˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ taˇ k'awꞈ g'aˇ tcuh. Chi teˇ hkui nawˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cuˇ leh venˇbaˆ yaˇ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. awˬ tawꞈ ma cehˬ htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ pfuhˍ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nawˬ awˬ g'aˇ piˇ-a ve pa taw, yawˇ leuˉ leh haiˬ jaˇ ve maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ meuꞈ ve chaw k'o, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o, awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o iˉ kaˆ taw piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 44 awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ leh yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ haiˬ htaꞈ awˬ haiˬ te hk'awꞈ ve k'o, maˇ ca ponˬ g'a ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Haiˬ ve ngaˬ hui a maˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a k'oˆ beh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ haiˬ hpehꞈ la tuˬ, hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ, ce k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, juˇ hpfuhˆ chehˇ ve, juˇ hpaˆ chehˇ ve, shu ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ k'ehˉ g'awehˆ piˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, a naˍ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ kuiˬ piˇ leh peh piˇ ve chaw le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ lehˬ sheˍ lehˬ te leh haꞈ yuˬ piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te leh chaw daꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ g'aˇ tcuh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haiˬ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'aˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, maˇ daꞈ taˍ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ leh tawˍ daꞈ g'aˇ leh g'a ponˬ laˬ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ maˇ g'a dawˇ nyi chehˇ tuˬ, venˇbaˆ te tuˬ tiˉ ngaˬ hui maˇ g'a, venˇbaˆ te kuiˬ lo ngaˬ hui ve maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh g'aˇ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ te leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ leh chehˇ a ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve hk'e le, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve beˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'aw ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ, ngaˬ a shaꞈ, chi htaꞈ yuˬ shehˍ, chi htaꞈ yuˬ Ngaˬ shaˍ, ngaˬ shaˍ, nawˬ hk'aw ceh tiˉ, nawˬ hk'aw ceh tiˉ, nawˬ ha hpehꞈ, nawˬ ha hpehꞈ, ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh, chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, nawˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ, ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a dehꞈ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yeˬ leh